ngeni ei fansoun. Ika pwan Assumption, mosonoson me ekieki. Akkom, iwe upwe kinisou ngeni MC. Kinisou ngonuk MC ren ach fansoun me reom. Iwe, mwen upwe soposopono ika poraus, ua aucheani ai upwe sopwei ach kapasen kinisou me mwareiti Samach we Kot mi pin, o tekia napanap won nang, ren fangeni an manau, pochokun, tufich me kinamwe, iei minne sia pwan tufich me iei chufengen non ach ei ran ikenai. Pwe sipwene pwan fori apwapwan ach ewe 45th anniversary ach ei diocese. Kinisou, mwareituk Kot. Ua pwan aucheani ai upwe tirou won samach patere, tiken, samach achengicheng president non CCCH, tori chiechiom kewe chon emwen meinisin. Upwe pwan tirou womi kana auchean papa me mama, tori ami chiechiei sarafo meinisin. Iwe pwan saingonon, ai anean nge amo kinamwe ina asepwan ei fansoun epwe atoura ai kapasen tirou fiti sufon ngeni samach atefan Pisop Junio Ongim. Ai kapong ngenikemi meinisin, kinamwe ina ach we chon nemenem Jises Kristus epwe nonnom remi meinisin. Pwan happy 45th anniversary ami meinisin. Iwe, a wor eu me nein ach kewe subtopic. Fosun, era, mwichipinin kinamwe. A nom fan nurun ach we main topic, a pwan apasa, mwichipinin sasai non epinukunuk. Mwichipinin sasai non epinukunuk. Iwe ngang upwe niwiniti ach ei tekis. Mei pung nge a weneiti ach we Parish Assumption ren am aipwe wisen atepira ne afosa. Nge me rei iwe pwan wesewesen fan itach meinisin. Ngang upwe kinisou ngeni Kot ren an a wene ngenikem ei itenap mwichipinin kinamwe non ei ier 2025. Pun me rei, iei mettoch am mei wesewesen need non am we Parish Assumption, ika non am kewe famini. Pun ita ion e kan sani osukosuk, ita ion esap mochen nom non kinamwe. Ngang mei nuku nge oukich meinisin, oukich mei efich kinamwe. Ika met? Ngang mei pwan nuku nge oukich meinisin, ousap fen weweiti met ei nouch ei itenap a apasa. Ei itenap a apasa, mwichipinin kinamwe. Non ei itenap, iwe ru chok fos non. Ewin a ura mwichipin. Oruan a ura kinamwe. Iwe ngang upwe sotuni me awewe me ru kewe fos. Mwichipin, iwe sia sinei nge ewe mwichen aramas ra chok pacheta ewe fos pin won. Wewen ewe mwichen aramas a wor itenaper ika nonnomur. Awewe, ewe mwichen sounfiu. Ewe mwichen sounfiu pwan ewe mwichen aramas nge mei pwan wor ar title. Ir sounfiu pwan ina met repwe fori usun ir chon fiu. Iwe met mwichipin usun met nouch ei itenap a kapas usun? Me rei, mwichipin ewe mwichen aramas ra kokko ngeni pwe repwe chon nikitu o anneasochis ngeni ewe manauen pin, o tapweno mwirin ach Samon Jises Kristus, o epini manauer non mettoch meinisin minne ra fori usun. A mak non 1 Piter sopun 1 wokisin 15 ngeni 16. A apasa, oupwe pin non mettoch meinisin minne oua fori, usun chok Kot ewe mi korikemi a pin. Pun a mak non ekkewe taropwe mi pin, oupwe pin usun ngang ua pin. Iwe, mi auchea epwe wor ewe manauen pin ren ewe mwichen aramas. Pwe ika esap wor ewe manauen pin, iwe esap unusoch ewe kinamwe. Usun met nouch we itenap a ura, mwichipinin kinamwe. Pwe kinamwe sia fosun, iwe mei affat non nouch Paipen. Pwisin anon Jises, Makkei 5, sopun 14, wokisin 27. A pwan apasa, kinamwe ua nikiti ngenikemi, ai kinamwe ua fang ngenikemi. Ai niffang esap wewe ngeni an fonufan niffang. Iei kinamwe ika watten niffang ach me ren ach we Samon mi napanap. Ei kinamwe me ren ach Samon iwe esap usun met fonufan a aita pwe kinamwe. Fonufan a aitikich pwe ion a watte noun moni, ion a pisekisek, ion a watte wisan me tufichin a ani kinamwe. Ika met? Nge ei kinamwe ach Samon a aiti ngenikich iwe ewe i mei pwisin pwarano non met i mei tonong non. A atekisona manauan non an riaffou me weires, ren an ra turunufasei, atufa, wichi me nieno me won an we irapenges. Nge ponuan me ren a ura, Semei, kopwe omusareno pwe resap sinei met ra fori. Ei kinamwe sia kapas usun, iwe esap usun kinamwen kokkon ika relax. Pwe kewe netip repwe kinamwe me tekisoson ngeni koputer, itengawer me sochouner. Me pwan pwisin fat non ewe iotek, usun met Ngunupin a aiti Francis Assisi. Usun ewe iotekin kinamwe, ngang upwe tingor ngeni Assumption repwe fitiei me achema, ewe a apasa, chon nemenem, kopwe ngeniei pisekin om we kinamwe. Ikewe a wor ia koput, upwe awora tong. Ikewe a wor ia feiengau, upwe awora omusomus. Ikewe a wor ia tipewarawar, upwe awora achifoua. Ikewe a wor ia epinukunukungau, upwe awora epinukunuk. Ikewe a wor ia rochopwak, upwe awora saram. Ikewe a wor ia ananinen, upwe awora apwapwa. Saingonon, mwen upwe mwamwatetiw, ewe mwichen aramas repwe pin, pwe ika repwe pin, iwe repwe chon ani ewe kinamwe. Pwe ika sia chon ani ewe kinamwe, iwe a unusoch ewe feioch e ura, ra feioch chon efisata kinamwe, pwe repwe eita ngenir noun Kot. Ika sia chon ennetin mwichipinin kinamwe. Kinisou. Assumption pochokun! Assumption pochokun! Choni, choni! Choni, choni! Eating sugar? Eating sugar? Telling lies! Telling lies! Open your mouth! Open your mouth! Fiti mesen me pwapwa. Happy Diocese. Fiti mesek me pwapwa. Happy Diocese. Seiwani, fiti mesek me pwapwa.